Blung hlâo kơ lŏm abih bang mĕt wa, ayŏng ƀôn sang khăp ing Jrai New Free, mthưr kơ tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai lu ta kơ ƀuh kơ tơlơi truh laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng kơ ta pô grăp hrơi mông. Yua anŭn ayŏng adơi ah plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ, mơi dŏ anih ta ƀôn kơpơi. Mơi hmâo ta kơt ôh djru brơi kơ ană tring mĕt wa plơi pla ta dŏ čŏk hia, dŏ tơlơi kơnăp tap, dŏ ƀlơ̆ng bơngăt, dŏ mơ̆n pa. Samơ̆ mơi dŏ anih ta anai, mơi hmâo tơlơi pơhing mthưr, iâu grăp hrơi mông, kơ ană ƀôn sang ta thâo răng. Laih thâo weh đuaĭ hĭ mơ̆ng tơlơi soh sat, thâo weh ƀu đuaĭ hĭ ƀing răm plư ră anai. Tê kơtor ñu hmâo blan, ñăm tam ñu hmâo mông, ñu čăt đĭ ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh laih, thŭn kơčưm, nao kơjăn hlim. Phang kơčưm nao, čơ arăng ču pla čuh čơnah. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh laih. Ană ta hơdip ta ƀu thâo krăn ôh. Pơgi hiư̆m pă ñu jing. Anŭn anai mơnuih ta hiăp ñu pơgăl mơ̆ng đŭt ñu lĕ gi kâo nao mă ngă hma, tăp năng gi kâo nao plơi dih, kâo nao plơi anai, čăm ñu lĕ đôč đôč. Samơ̆ lĕ hăng tơlơi sĭt nik biă mă ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo krăn laih hlơi hlơi pơgi hiư̆m pă jing. Yua anŭn mơi dŏ ƀơi anih, tơlơi Yuan iâu màn hình anai lĕ kiăng pơtă pơ kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ană mơ̆n plơi pla. Brơi tơ ih thâo pơñen kơ ih pô hlơi. Brơi tơ ih thâo klă, abih bang ta hơdip kơt tơčăng. Anŭn kơ mơi kơsem lăng tơ kâo pô, kâo hơdip anŭn kâo ƀuh laih. Kâo rơnŭk kâo anai ƀuh găp hơdip anai. Ƀing miêt đa wa đa ayŏng ñu hơdip ñu ƀuh lu hloh kơ kâo. Samơ̆ ta lĕ tơm ơi yă đưm đă hlâo ih tơña tơ ñu tơm gưl laih ñu hơdip. Tơm tuh hơdip mơ̆ng gưl Yuan anai dong. Ƀing thŭn tha anai ñu ƀuh yơh. Blung hlâo tơm hiư̆m pă, hơdip Prăng trŭn, kiăng Prăng hlơi Mi. Anŭn yơh. Dŏ hơdip hăng ta ñu hmâo dŏ sui ôh. Samơ̆ ta ƀuh Yuan anŭn tơm yơh. Ñu hiăp ñu plư kơ miêt đa ayŏng wa tơ khua mơduôn ta đưm đă hlâo dih. Ñu plư mŭt tơma hrŏm bit. Ih ƀuh mơ̆ Bảo Đại hlâo. Bảo Đại ñu ƀu khĭn xâm chiếm lŏn ala tơm ngư ôh. Kơnơ̆ng ñu dŏ mơ̆ng ataih đôč. Ngă ayŏng adơi anai dih đôč. Tơ Đảng Cộng sản Hồ Chí Minh anai hiư̆m pă, ñu mŭt tơma tơm yơh. Ñu lợi dụng plư kơ ană ƀôn sang ta. Ih thâo mơ̆, lăng tơ hlơi pô ñu lăng phim Anh Hùng Núp. Ră anai ñu lợi dụng mơsĕ anŭn mơ̆ ră anai. Phim Anh Hùng Núp anŭn chống Pháp, chống Mỹ hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ ta wĕ ta nao pĕ, ñu nao plư mă ană ƀôn sang ta dŏ čư̆ čan, mơ̆ng kơmrŏng, mơ̆ng čroh anŏ. Kơ̆t ñu plư ih thâo mơ̆, ñu pia nao hra. Pia nao jông. Ih ƀuh mơ̆. Ñu plư. Tui ñu ngă anŭn. Ră anai hiư̆m pă ñu plư mơsĕ anŭn tơ mơ̆, ñu brơi ƀing mơnơ̆ng mơnuă mơnơ̆ng ƀơ̆ng ƀôn sang Dega ta. Pơdưm pơprŏ prŏng ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn ta khŏm răng. Yua dah tơlơi hơdip mơi mơtă laih grăp hrơi mông brơi ih thâo răng. Ih ƀuh klă. Ră anai Yuan anai ñu ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t ƀing tơpul djă bruă ñu ƀuh ñu thâo hlâo, bruă anai hlâo dơi ƀu hmâo kơjăp ôh. Ñu hơdip hăng lŏn čar tơpơngư ta pô. Yua hơget lĕ, đưm đă ră hlâo dih lĕ ñu tui ƀlŏr. Yua ƀlŏr ta, ta ñu ană čơrê pê ta lĕ ƀuh hlâo đưm đă ră hlâo ƀu hmâo đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai ôh. Kơnơ̆ng ta kơdŏp pơtlê ngă pơtơhan Mi. Ngă khan Prăng. Anŭn yơh đưm đă ră hlâo dih. Ñu ƀu huĭ ôh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Tar ƀar lŏn ala anai ƀuh Yuan. Ƀing ñu tŭ juă ta. Ta mă bruă hơnai lĕ hmâo rup, hmâo anăn, hmâo video, ta pul video. Ta mơdah đĭ. Ta ƀuh. Tơm hră mơar. Tơm ñu mă krư̆ čăm ƀing, ta hmâo abih, pơdah abih, tar ƀar. Ƀu djơ̆ čô Yuan ñu ƀuh. Wơ̆t djăp čar anai hơnai arăng thâo pơblang jik kơ gô hơnai hiư̆m pă. Thâo kơ Yuan mơnuih soh sat sel đôč. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn yơh ta hmâo tơlơi mơak, yua dah tui hrơi brơi blan năm dih ta ƀuh laih rơnŭk ơi Wiam Thom ñu mă bruă ñu tơpă anŭn. Ñu jing laih. Bơ ta dơ̆ng ră anai hiư̆m pă, ta dơ̆ng tŏ tơ ƀơi tlôn anŭn dơ̆ng mơ̆, ta tŏ nao pơ anăp. Laih dơ̆ng tơm hră mơar, ka ơi Wiam Thom ka ƀu ƀuh ôh tơlơi djai, tơlơi brŭ anai dih anŭn. Ñu rơnŭk ñu mă bruă tơ rơnŭk anŭn. Pơmă mơ̆ ñu djai anŭn truh pơ anai ƀing mơnuih djai, ƀing mơnuih anŭn phrâo anai dơ̆ng hiư̆m pă, ta pơit dơ̆ng pơdah, dơ̆ng pơdah nanao nanao anŭn. Anŭn kah ta ƀuh arăng djă bruă Yuan ñu rŭng yơh. Anŭn hlâo dih ñu ta ƀuh anŭn kơnơ̆ng ha čô ñu đôč yơh, tui cung cấp kơ thông tin báo chí, ană čơrê pê Dega ta hmâo. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, tar ƀar mơnuih. Tui mơi dŏ čưh anih Thái Lan mơi hmâo mơ̆ tơlơi pơhing anai, mơi pơdah grăp hrơi mông mơ̆. Pơmiêt wa ayŏng adơi ƀôn sang Dega dŏ čar čơngao dih, djăp anih mơ̆ pơdah. Laih dơ̆ng ñu pĕ plĕ pơ văn phòng Quốc hội Mỹ. Laih dơ̆ng gơmơi mơsĕ mơ̆ plĕ bộ luật tư pháp Hoa Kỳ. Lu anih arăng ƀuh yơh. Kơ tơlơi soh sat ñu ngă pĭ pet ană ƀôn sang Dega ta. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn ta anăm rŭng răng, laih dơ̆ng anăm huĭ ôh kơ tơlơi anai bruă hăng tơlơi geh găl. Anăm pơmĭn ƀuh arăng lui kơ Mi ƀu kiăng kơ ta, Prăng ƀu či kiăng ôh mơ̆. Mi ñu kơsem jơlan, Prăng tui duah kơlông. Kiăng mă bruă hiư̆m pă anăm pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Yua dah đưm đă ră hlâo ƀôn sang ta djai lu laih. Yua hăng tơlơi phao kơtuang, ƀuh yơh Prăng djru trŭn, ta djai yua kơ Prăng mơ̆n. Mi trŭn ta djai yua kơ Mi mơ̆n. Bảo Đại trŭn, dŏ djai ta djai yua kơ Bảo Đại mơ̆n. Thiệu ta djai yua kơ Thiệu mơ̆n. Anai cộng sản hơnai ta djai yua kơ gơñu dơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn arăng dŏ tlăk jơlan hơnai hiư̆m pă. Kiăng hăng tơlơi geh găl. Anŭn anai Yuan hiư̆m pă ñu ngă hơnai. Ñu pơƀut ană ƀôn sang tăm yơh ñu kiăng djai mbĭt ñu hăng ta tơi ñu ngă. Ñu mă ƀing tơpul Yuan định canh định cư mơ̆ng Hà Nội dih. Truh pơ lŏn čar tơpơngư ta. Laih dơ̆ng dŏ amăng plơi, dŏ amăng čư̆ čan, dŏ amăng čroh hnoh, dŏ djăp ară anăm lŏn tăm ană ƀôn sang ta ñu dŏ hơnai. Ñu dŏ kơ lĕ, ñu dŏ ƀu djơ̆, ñu dŏ kiăng pui ƀơ̆ng, ñu dŏ kơtit hăng ta tơdah arăng djai, pơdjai ñu lĕ djai wơ̆t ta mơ̆n. Anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Ih ƀuh ñu nao ngă, ană ƀôn sang ta ñu pŏk lŏn định canh định cư lĕ ñu ngă. Đa djơ̆ hmâo pơdai, đa djơ̆ čroh hnoh. Ñu lĕ pia anai yơh kinh tế mới ñu tuh mơ̆ng čư̆ čan tăm yơh. Ƀuh yơh ană plơi pla ñu mŭt ngă hmâo pơdai čong tlê kơmrŏng tăm tăm yơh. Sĭ bĕt lŏ pơtâo. Pư̆ pơ čroh hnoh. Ƀuh yơh. Anŭn yơh mĕt wa, ñu ngă kơ ta. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, anai arăng dŏ ĕp mơneč Yuan pia cơ hội cuối cùng kơ ană ƀôn sang Dega ta hmâo tơlơi hơdip ră anai. Tơdah ta thâo ƀuh ôh tơlơi anai lĕ jing ta rai yơh. Ta djai yơh, ƀing rơgơi kơnuk kơna, ƀing ană dăm ană dra ta ră anai. Anŭn anai mơi dŏ anih anai ta ƀôn kơpui anai grăp hrơi mông tăm yơh mơi mơdah brơi kơ miêt đa ayŏng đa adơi brơi ih hlơi ih mă bruă asâo Yuan. Hlơi mă bruă hăng tơlơi khăp pap ană ƀôn sang brơi ih pơdơi bĕ, djru kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo răng. Rơnŭk ră anai. Ră anai ană ƀôn sang Dega ta anai, ia mơñum ta čroh hnoh ta pô anai, ia mơñum, ia mơñum ñu Yuan mơ̆ ră anai tơ. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai Yuan ñu kiăng ngă ta mơ̆n ƀu hmâo tơlơi ôh đưm đă ră hlâo ta anai čŏng mơñum čroh hnoh. Ta anai kuai mơ̆ čuah, anai mơñum ia mang tăp năng ia čơnang kơ ta mơñum hlâo. Hơnai hmâo ta. Hơnai lĕ djăp plơi, djăp anih, djăp kring tăm hiư̆m pă. Yuan hĭ čơ hĭ ia dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai ñu ngă tơdah, ñu thâo đah kơ bruă anŭn tăm hiư̆m pă. Kơnơ̆ng ñu tơm mă, sa sar hăng boh kơthŭng ia anŭn hiư̆m pă, ta mơñum djai abih sang ta yơh. Ta mơñum ia abih sang hiư̆m pă, tăp năng ih ƀuh mơ̆, công ty ñu ngă ia hơnai lĕ ƀu hmâo, trụ sở anai dih ƀu hmâo, tem ƀu hmâo kơt ôh. Tăp năng tem ya, tăp năng công ty ya mơ̆, ñu pia sĭ. Tăp năng anai ƀôp ia čroh hnoh, ia ih pip ih mơnŭ anai yơh. Ñu anai sĭ ih ƀuh yơh. Pơdah djai ană ƀôn sang hiư̆m pă ñu lĕ, ană ƀôn sang ñu lĕ ƀu djơ̆ công ty mơi công ty, công ty ya lĕ anai. Ih ƀuh. Ka ƀu lĕ anai prăk ñu ya mơ̆. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn arăng dŏ ĕp mơneč ră anai ka ƀu găl. Yua anŭn arăng dŏ nao hăng tơlơi ôn tu, arăng ƀu nao tơlơi hlơr. Hlơr mơ̆ hlơr hăng tơlơi găl. Ƀu djơ̆ hlơr tui hăng tơlơi thŭn 75 anŭn ôh. 96, 97 anŭn ôh. Tơlơi hlơr tơlơi blah ngă anŭn arăng mơ̆ blah tơ anŭn ôh. Samơ̆ ră anai arăng blah hiư̆m pă, arăng blah mơ̆ng kŏ dlô ñu, arăng blah mơ̆ng anih ñu tơpul ñu mă bruă. Tui lăm lơ 11 blan 6, thŭn 2023 dih anŭn. Phương hướng anŭn yơh arăng ruah. Arăng ƀu brơi brơi ngă mơnuih lăm mơ̆. Yua anai ayŏng adơi ah. Anŭn pơ ih anăm rŭng răng ôh, abih bang bruă brơi dah ih hmư̆ pô dih, ƀôdah pô anai brơi ih thâo pơñen. Anăm dŏ pơ xã ñu, anăm dŏ pơ huyện, pơ tỉnh ñu ôh. Kơnơ̆ng hơdip pui ƀơ̆ng sang anŏ čem mơ̆ ană ta, wai lăng ană čô ta anŭn yôm. Anăm hưp ham kơ prăk mah tơ ñu ôh. Tăp năng ñu lĕ ôh ta nao mă bruă. Tăp năng nao wai sang xã anai. Tăp năng nao kiă kriê pô dih kiă kriê pô anai. Huĭ dah mông ƀu găl hrơi ƀu lăp truh kơ ih. Anŭn ƀu hmâo pô hlơi dưi găn ôh. Anŭn yơh tơ. Anŭn anai ñu abih bang tơlơi anai hrơi răm brơi blan dih mơ̆n pơtă pơčah lăm mơ̆. Pơtă pơčah blơi abih bang ană ƀôn sang brơi kơsem lăng kơ tơlơi truh mơni pơanăp. Yua dah mơni pơanăp anŭn hmâo tơlơi rŭng hăng tơlơi ur krao. Dah kơ tơlơi soh Yuan lơ 1 blan 3 thŭn 2024 anai. Mă năng mă tŏng ană mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng hăng tơlơi kơčưm mă bruă anai ană dŏ dŭm hrơi dơ̆ng. Lơ 27 arăng iâu mơ̆ kơ Yuan anai. Nao pơ anih čar tač rơngiao, ƀing tơpul mă bruă ñu iâu mă bruă kơ người dân bản địa anŭn. Ƀing akŏ ñu anai Yuan nao. Phạm Minh Chính, laih dơ̆ng Tô Lâm, laih dơ̆ng lu phái đoàn tơ ñu nao mă bruă. kơ tơlơi mơdah, kơ tơlơi anai hiư̆m ñu tlaih čun ană ƀôn sang ta. Truh lơ 1 dơ̆ng blan 3 dơ̆ng krip ană ƀôn sang Dega dŏ čar ñu. Nao ur nao mơdah hră. Laih tơ ƀing ñu nao mơdah hră anŭn lĕ ñu nao mŭt ƀơ̆ng tơpul mă bruă mơ̆n. Yua anŭn ta hơ̆k mơak tơlơi čang rơmang brơi ană ƀôn sang ta, hlơi hmâo tơlơi đaŏ. Iâu laĭ brơi kơ lu, djru kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng kiăng plih pran jua kơnuk kơna Yuan anai brơi ñu thâo huĭ. Jing ta jing pô phŭn pô lŏn, laih dơ̆ng thâo pơñen. Tơlơi hơdip ñu hmâo pơdjai kơ ană ƀôn sang čư̆ čan ta lu laih. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, hiư̆m pă ta ngă. Pơ ƀing ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, brơi ih pơñen, brơi ih hmâo tơlơi čang rơmang, hăng kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn yơh dêh. Mơ̆ng anai Jrai New Free kiăng mơčih tơlơi yet lĕ, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ih sem lăng, kơ mơi mơtă ruă ruê. Dah sĭt nik mơi ruă ruê, anai ñu ka pơtŭm nŭm ôh, kâo khăp pap mơ̆ng ih, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung dơ̆ng, kiăng kơ mơi ƀuh, hăng tơlơi răm thưr mơtă rơ kơ mơi, mơi mơtă brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.